Uluntu lukhala ngokuxhoma kwamaxabiso ezivenkileni ukususela ooko umongameli wathi wabhengeza imiqathango yokuhlala ngendlu iintsuku ezingamashumi amabini ananye. Abantu babonakala bemiqodi ukuya ezivenkileni ukuya kuthenga intwana ngeli xesha lokuhlala ngendlu iintsuku ezingamashumi amabini ananye. Umongameli wamisela ezintsuku kwilinge lokulwa kunwenwa kwentsholongwane icorona. Okuphawulekayo mvanje kukuba iivenkile ezithile zisebenzisa eli xesha lonxunguphalo ile ntsholongwane ukwenza ingeniso. Iivenkile ezininzi kuphawuleka ukuba zixhome amaxabiso kwizinto zokutya, i-toilet paper qu nezibulala zintsholongwane ezincedisa ekulweni lo bhubhane. Ikomishoni yezokhuphiswano lwentengo ityinyibisela umnwe ezo nkampani zenza lo mkhuba ngelithi ziza kujamelana nengalo yomthetho. People coordinate prices, they get together. So we have one case we are following on the price of tomatoes, where there's an allegation that the agents got together in order to fix the price for a particular market. There you are looking at penalties of up to 10% of turnover, but also a possible prison term of up to 10 years. Because cartelization is also a criminal offense. On excessive pricing, where people unilaterally increase prices, there the penalty that can be levied is 10% of turnover. Ukanti kwelinye icala imali eqokelelwe ngokuphula umthetho we-Competition Commission emva kwalo bhubhane iza kuya kwingxowa karhulumente. Kwiindaba ze-SABC ndinguLoyiso Sitsheke eRhawutini.